Aer, iqnan nga laer nar, yarngae oe nae arduq kaq dov le de. Mirnan khof, uqyaer-awq narni yaer nae mr byav byav dzaeq byav dzaq jir gar bae arduq kaq dzaq le le, ngamaf danrtav kaq ma deuq. Aer, arduq tiqgar gar daef tiqgar deuq maqdaef laer, arduq kaq le, arsiq pyav dzaq le laer, nawmaf heujeq bae aqjeq arsiq laer kur le, ngaq ha nar caer diq siq laer kur le, yawcaer caer laer ghae nae nuidae nyi kuir maqnga hae laer, awqlav nar yawnav nav laer ghae nae nuidae nyi ja kuir-a de hae. Hae, saqpir saqdeuq nae dzaq nar yawr kuir maqnga le. Yawqghaq navluf lar le dzaqlar ngae. Ghawqmyani siq nga. Yawmr par maqawq lar mirnae yawcaer nya. Awqlar nar aqyawf coer caer coer caer laer sawq kheuf-eu nyi aqnyir kuir maqnga. Hae, yawqghaq nav dzaqlar de laer, danrtav gawqjawq-awr bae jawr ma hae laer. Ghawqjaq mar de, saqpir saqdeuq nae ghawqjaq jaq mar de, arpaf paf nyoer deuq nae. Tiqjeq khawf maqjav, hawqnyoer khawf maqjav, hawqnyoer khawf maqkuir-a de laer ghawqjaq jaq mar de.